Eski ena bann mekontantman par rapor a la repartision de tiket 35, 17, 8, 8 pou le PMSD, oubien zot satisfe avek 8 tiket? Kone, Mervyn, nou dan enn period tre konplex, tre krisial, kot sa se bann leaders ki pe diskite. Ou kone, nou seki, nou, o sein du PMSD, nou ena bann linstans. Nou linstans, a okenn moman, pa finn desid lor repartision tiket. Se le leader, sel le leader ki finn et amene a diskit sa, e li ankor pe in discussion. Lakoz samem ki, o tou debi, kan nou ti dir, kan nou fer sa lalians la, dimoun dir, be konbien tiket ou kisannla pou vinn ki pos? E toultan nou ti pe dir, nou pa'nn fer sa lalians la bazan lor konbien tiket pou gagne ou kisannla pou fer ki pos. Nou fer sa lalians la pou sov pei, nou fer sa lalians la lor enn proze de sosiete ki nou anvi amene. Donk ladsi, ou gagn Xavier Luc Duval pe prezid enn komite, kot ena mwa mem dedan, ena Ajay Ganesh, ena Reza Uteem, ou ena kamarad Osman Mohamed, Arvin Boolell, Bichuk, ki pe, nou pe eplis boukou, boukou de dosie, de mail ki nou finn resevwar kan Xavier Luc Duval ti rann piblik so mail address. Nou gagn de santenn de proposals ki nou pe eplise. Donk, pou nou, linportan, se ke ki nou prezant a lapopilasion morisienn. Sa lalternans ki nou pe dir, ki nou ete la, sa politik de riptir ki nou pe rod amenn la, kouma nou pou amenn li? Pou nou, se sa ki ti preokipasion mazer, e lor la, nou tou dakor lor la. Mintnan, kan ou pou apros leseans elektoral, be lerla, ou pou travers sa pon la. Donk, seki bann leaders mintnan pe fer. Biensir, Mervyn, mo pa pou ipokrit pou dir ou ki, dan ninport ki sitiasion, mem si dime PMSD dir koumsa mo bizin 60 tiket, Travay 60 tiket, MMM 60 tiket, mem la osi ou pou ena de mekontantman. Parski le Morisien, ou ena boukou de zan konpetan ki zot anvi servir zot pei, zot anvi poz kandida. Donk, mem si ou dir koumsa mo pou met 100 tiket a ou dispozision, ou kapav pou fer 100 mekontan. Parski ou kapav gagn 200 dimoun. Donk, sa se enn zafer konplex. Me li kler ki ena diskision touzour lor repartision de tiket. Bann leaders pe ankor pofine. Me pou ena konpromi. Biensir, biensir, Mervyn. Si sa bann leaders la. Seki bann rimer ki pe, nou trouv bann artik de pres, tousala, pe dir ki lalians kapav kase akoz repartision de tiket. Ou ena boukou spekulasion, ou ena boukou bann wishful thinkers ki panse li koumsa, ou pe spekile, parski ki fer, Mervyn, ou gete ena eleksion an Inn la. Fode kan inn anons dat de zeleksion, lerla ou trouv plizier bann permitasion dan Lenn, zot fer bann lalians rezional dan bann states, zot pe desid repartision tiket. Toulezour mo swiv sa lor NDTV. Enn kout dakor tan tiket, lot kout pe dir mo pa dakor, lerla zot trouv bann konpromi. Dan Moris osi parey. Me eski se vre? Selman enn zafer ki pa pe koze, Mervyn. Enn zafer. Zot pe focus zis lor lopozision parlmanter. Me dan lopozision extra-parlmanter, si zot pe negosie tiket ant bann diferan parti. Dan gouvernman, mo ti anvi kone, be ML, par exanp, Mouvman Liberater, be li konbien tiket li pe negosie, li pou gagne? Dan linite militan la. Ki ete sa linite militan la? Donk, kisannla pou fer Deputy Prime Minister laba? Kisannla pou zot lor zot front bench? Kisa pou vinn Speaker? Kisa pou vinn Prezidan? Me sa, pa pe koze sa. Me bann la osi, zot ena bann eseans. Nou, an tout transparans, ou pe trouve sak semenn ena enn rankont ant bann leaders, petet kapav, o kouran de, disi vandredi, pou ena ankor bann rankont. Donk, nou ariv a enn faz tre krisial, konplex. Biensir, ou ena lemosion ki rant an ze dan tou parti, dan tou le trwa parti politik. E sa, nou swayon enn tipe lozik. Le MMM, par exanp, dernie eleksion 2019, li ti met 60 kandida. Malgre ki li ti met 60 kandida, ou ti ena kapav ankor lezot 60 kandida ti anvi poz kandida. Le PMSD, li ti gagn 12 tiket, 12 kandida. Donk, extrememan insifizan pou enn parti kom PMSD, kot nou ena boukou, boukou bann zenn tre konpetan ki finn zwenn nou, ki ti aspire gagn tiket. Me malerezman, ou'nn fer enn konpromi, ou'nn gagn 12 tiket. Ou'nn gagn le Parti Travayis, li ti ena 48 tiket. Donk, li pe sot 48, li pe vinn, seki lapres pe raporte, seki bann leaders pe raporte, 35 ou, anfin, bien mwins ki 48. Donk, ou'nn gagn bann konpromi ki pe fer par tou le trwa parti. Me biensir, kan ou al dan instans ou parti, ou bizin kapav, enn, explike, e osi, ou bizin kapav montre sa konpromi la pe fer sa dan lintere siperyer di pei. Lakoz samem ki Dokter Ramgoolam e osi Xavier-Luc Duval e Paul Bérenger pe zwenn regilierman pou kapav balizonn enn tipe sa lalians la e osi avek lezeseans ki vini, enn fwa pou tout, fini deside ki pou fer. Eski nou bizin konpran pli lwin de labsans de Paul Bérenger lor de la PNQ? Non, mo pa krwar, mo pa krwar. Ou kone? Pa de tansion? Non, y a pas de tension. Ou kone si ti ena tansion, be merkredi zot pa ti pou zwenn. Mardi, parlman, merkredi zot zwenn. E zot zwenn tre longman. Non, pena okenn tansion ant personn. Sa lalians la, tel ke li, samdi, Mervyn, samdi, mwa, Veda Baloomoody avek Ritish Ramphal, nou reprezant lalians Travayis, MMM, PMSD dan konferans. Ti invit sak parti, pa ti invit bann lalians, ti invit sak parti. Ti gagn 10 minit. Donk nou, nou dir, get sa, nou deza tom dakor le sis pwin ki nou pou prezante, sakenn pou prezant de pwin, nou pa bizin gagn 30 minit, parski nou enn sel blok. 10, 10 minit. Donk nou koz an enn sel blok. Donk, ou ena enn sinerzi. Ena enn kolegialite. Get parlman, par exanp, nou fer nou reynion parlmanter korek. Lindi, nou pa finn fer li, kifer? Parski ti lindi Pak. Nou ti ena boukou bann koleg ki pa ti disponib pou lindi. Nou, o sein di parlman, nou pe konserte, nou pe fer nou travay enn fason tre konstan. Donk, mo pa trouv okenn bann spekulasion ki ena Valeurs du Jour pe montre ki se enn verite. Ce sont des spéculations, bann wishful thinking. Le PMSD, enn parti ki ena boukou de respe pou lezinstitision, nou ena boukou de dignite osi, nou ena boukou de respe pou tou bann partner, me, kouma nou dir, dan Moris, le rol di PMSD, se enn rol determinan. Nou sov lademokrasi an 2016, 2017. Le PMSD pou ena enn gran kontribision pou le pei ankor, parski depar nou bann pozisionnman lor bann pwin sansib ki pe tous a nou konstitision, ki pe tous a laliberte de sitwayin, nou enn parti ki tre a seval ladsi. Wi. Me pou nou fini avek lakestion politik, politik mem, lor repartision de tiket, me ena osi bann koze ki pe dir ki MSM pe esey debos le PMSD avek tou kalite of mirobolant ki pe fer. Donk, eski kanmem MSM oubien bann emiser di MSM, eski sa se vre? Mo pa okouran ditou de sa, Mervyn. Personelman, mo pa okouran de sa. Mo koz ar plizier bann kamarad. Zame pa finn diskit sa dan okenn instans di parti. Donk, mo pe aprann sa, mo osi, dan lapres. Ou kapav ena bann kamarad ki exprim zot lopinion konsernan repartision tiket, ki, biensir, tou parti, li vinn parey kouma ou pe dan enn match football. Ou bizin met zis 11 zwer. Me selman, ou ena enn lekip ki ena 22 zwer. E tou extrememan bon. Se enn swa tre difisil. Ou gagn dan bann gran lekip, get sa, mwa, mo enn fans Manchester United. Bon, ou trouve komie zwer zot mekontan ki zot pa pe gagn plas pou zwe dan 11 inisial. Non, sertin merite. Donk, sertin merite, sertin merite. Me vwala, donk se enn swa, se enn swa ki fer. Donk, li parey, Mervyn. Donk, toultan, toultan ou pou gagn bann ti amertim, bann ti mekontantman kan ariv bann kestion partaz de tiket. Li normal, li dan nou folklor morisien, me at the end of the day, seki bizin prevalwar, se lintere siperyer di pei. Nou bizin get le pei avan, le pei avan. Apre nou get lerest zafer. E ki sipozeman enn el di parti, mo trouv sa dan enn artik de pres, ki pe swete, wi, fer lalians avek le MSM. Mervyn, parey. Sa osi, se ke de zondi oubien? Mervyn, get sa, dan ninport ki parti politik, oubien posibleman sertin ki pa pe gagn tiket, ki... Ou kone, se sa, ou kone, ou ena plizier bann tandans. Mem dan ou lakaz, get, par exanp, mwa, mo Manchester United, mo tifi Liverpool, mo garson Manchester City. Donk, dan enn lakaz, get, ou gagn trwa diferan. Me enn sel lakaz, kan nou sort andeor, nou ini. Me ou kapav gagn diferan lekol de panse, diferan aksion ou diferan lopinion. Me enn demokrasi dan enn parti ki ete, ou bizin gete ki lamazorite, ou ekout zot, tou zot lopinion, lamazorite exprim li, apre lerla, ou ena bann instans di parti ki finn donn enn manda kler e net a enn lider. Donk, lerla, nou bizin fer konfians. Donk, nou fer konfians absoli nou lider, Xavier-Luc Duval, ki li pou menn a bon por lezintere e osi lezaspirasion di PMSD pou servir lepei, parey kouma le PMSD finn servir lepei depi lepok pre-indepandans, pos-indepandans, e le PMSD se deziem pli vie parti sir lesikie politik.